Bir jigit kúnde jumıstan kesh qaytadı eken da, endi jumıstan. Úlgi bolıw ushın aytıp atırman. Jumıstan kesh qaytadı eken hám jumıstan shıǵıp bolıp, bizlerdiń bir mınanday jaman ádetimiz bar balalardıń. Joralar menen qańǵırıp ketiw degen. Kúnde jumıstan ózi saǵat 7-8-de shıǵıp, joralar menen qańǵırıp ketedi eken. Hám túnniń yarım aqshamında saǵat 3-4-te úyge keledi eken. Saǵat 3-4-ke deyin ana bayqus balasın kúte-kúte aqırı uyqılawǵa májbúr boladı hám balasına zapiska, xat jazıp qaldıradı eken kópshiginiń basına. Balam, ash bolǵan bolsań, awqatıńdı xolodilnikke qoyıppan, ısıtıp jerseń. Balam, kiyimińe útik basıp qoyıppan. Balam, azanda qaysı kiyimiń kiyetiniń bilmedim, sonıń ushın úsh shalbarıńa da útik bastım. Balam, erteń ekzameniń edi, yadıńda ma, soǵan aq kóylegińe útik basıp qoyıppan. Balam, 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 dep ana biyshara tańǵa deyin kútip, uyqılamay shıǵadı. Bala kúnde úyrenip ketken, qaǵazdı kóredi, boldı. Barıp awqatın jeydi, jatadı. Kúnde qaǵaz, úyrenip ketken. Kúnlerdiń birinde jáne sonday jumıstan kesh shıǵıp, joraları menen qańǵırıp, tańǵı saǵat 4-te úyine kelse, qaǵaz turıptı. Ol ne qıladı? Sharshap keldi, millet. Aylanıp júrgeni millet. Qaǵazdı ısırıp taslap jatıp qaptı. Azanda tańǵı saǵat 7-niń waqtında ullı shawqımnan oyanadı. Shawqım ákesi tárepten shıǵıp atqan boladı. Balam, tur, esigińdi ash, balam! Balam, esigińdi ash, anańnan ayırılıp qaldıq, balam, dep atqan eken. Bala shorshınıp oyanıp ketedi hám birinshi bolıp esine qaǵaz túsedi. Sol qaǵazdı ashıp qarasa, balam, balam, túnde neshede kelseń de maǵan xabar berip jiber, júregim awırıp turıptı. Bolnicaǵa barıp qaytayıq degen jazıw bar eken. Qarań. Bilesiz be, ol jerde ne jatıptı? Júregim awırıp turıptı, neshede kelseń hám xabar ber. Meni emlewxanaǵa aparıp qayt. Bunıń bárshesi qayaqta? Itibarsızlıqta. Men bul gápim menen hesh kim itibarsızsız deyjaq emespen. Meniń aytajaǵım tek ata-ananıń qádirin bilip, olardıń bar waqtında ayaqların súyip, ayaqların juwıp, seniń izińdegi urpaǵıń sen ne isleseń, sonı kórip ósedi deydi ǵo. Bizler ata-anamızǵa qanday mehir-múriwet, ata-anamızǵa qanday отношениede bolıp atırǵan bolsaq, erteń izińdegi bala da saǵan sonday отношениede boladı. Eger sen ata-anańa jaqsı minez-qulıq kórsetpey atsań ba, ata-anańdı sıylamay atsań ba, balań seni sıylamaydı. Atańa ne qılsań, aldıńa sol keledi. Atańdı qáytip ulıǵlap, anańdı qáytip ulıǵlap qoysań, balań seni sóytip ulıǵlap qoyadı. Anańnıń ayaǵın kúnde juwıp otır, kelinshegiń anańa qarap til asha almay qaladı. Meniń aytayın dep atırǵanım, Niyetbay aǵa, Rano apa, sonday perzent tárbiyalaǵansız. Eldiń, xalıqtıń arasında óziniń ornı bar. Kerek bolatuǵın bolsa, úlgi tutıwǵa boladı. Ilham sózge sheshen jigit. Ilham, mine, mına insan, mına insan bar eken, sen baysań.